Vawisun Pathien thu thienghlim hang inpawl tlang la ka nuom chu Pathien thik thusiet zie, Pathien hi thik thusie tak a ni zie kawng tam tak hrilna ding um a. Amiruokchu thlur bik em chu hung nei nawng ka ta. Ei ram hin nuhmei pasal inneina tieng panga ei fimkhur ta naw bek bek a. Ei Pathien hi a nina tak khawm ei hriet ta naw am a ni aw ti dingin a um sa bawk a. Chu chu tawi tein ei hung inkhat tum, ei hung hril tum ding a nih. Exodus bung 20 chang 5, Pathien thu thienghlim tiemna hung nei ka tih. An kuoma chun i kunin an rawng i bawl ding a ni naw a. Kei Lalpa i Pathien hi Pathien thik thusie tak, pahai khawlona chu nauhai chunga hung intlungtir hlaktu, a mi theidatuhai chu an thla sawng thum le sawng li chen chunga khawm hung kan hlaktu ka na. Lalpan a thu ei tiem chu ei renga chan senga malsawm thar pek raw se. Ei Bible ei en a, a tlang chara khan, chang 6-a khan, amiruokchu a mi hmangaituhai le ka thupekhai zawmtuhai sang tam tak chunga zangaina inentirtu chu ka ni si a ti a. Hla siemtun mihai suok kan um ta ta ei ram hi. Ei en veng veng a, Hmar nau le lem chu Christmas ni nei tam raka bak hi um sak thei chuong lo. Khuol rama en nawk a. Mi in a dam en um tir a. Ei nauhai, nau nuhmeihai. Khuol rama lekha inchuk le fak zawnga lekha tienga iemani bek thawhai chu thu khat an la nih. A mawl tawm hlawm khawm, a ieng hri bek bek lo khawm, company en tir ta vawng el hai khawm hi ei Bible le hi chu a ni bek ta naw am a ni aw ti dingin um a. Deuteronomy bung 28 chang 31, 32 en chun, in nau nuhmeihai chu ram dang pathien pek ning an ta, in nau pasalhai chu, a ti a. In thlirnain in mit inhang veng vung an ta, chuong iengkhawm law thei naw ti niu a ti a. Nau nunghak ram dang pathien, nau nuhmei ram dang pathien. Hieng a tihai, hieng vai kawr, vaihai le Khasihai kuoma tina chau ni lem lovin, damdawi number 4 thaw mi, nau nunghak ler tawvel, lep ler tawvel, nau thaw awi naw, nau tlangval thaw awi naw, ram dang pathien pek ning an ta ti a. Pathien thik thusie tak el, ei Pathien thik thusiet zie, ei Pathien thu hi a dit fir zie, a dit khir zie hi. Vawisun chenin mihai ram dang pathien pek ning an ti ti hi ei nauhai, vawisun chen ei nau nuhmeihai hi mi sal an intang man ta aw, hieng tiem damdawi sala dam ti dingin a um a. Chu chau chun na mihai suok a ti hi company chuong khang hei ei ti a, a ṭha naw ka ti, ṭhak naw fe zing ei ti a, a ṭhat lai zingin. Amiruokchu nun khawlo sukhmang, nun khawlo taka zu um a, chet vel, thaw vel hi ei tam niin ka hriet tlat a. A san chu, kem ei hang thaw a, pu chu, chu nu khawm chu, chu nu khawm chu an ta nang pieng thar a, chu nu khawm chu, chu chu khawm chu tia inpuong hi ka hriet rawn em el a nih. Kum khat lai khan nunghak pakhatin mi hung phone a. Hi, fak harsatna lut lut leiin Delhi khawpui ka um a. Motor-a khawm, car-a khawm vaihaiin mi rep ṭep a, rape case ka tuok ṭep a. Lungril sawl ning le ruolhai an um leiin car chang chu beer dam ka zuk dawn a, a ti a. Bible-in a remti naw reng reng a nih. Thil reng reng chu a remti naw vawng a nih. Ka khalei khan inrui tieng pang reng reng mi tam takin ei thi put, ei thi nei lai dam, a sawk zangkhai a, a sen chi hai dam, ei hang dawn met a, beer hai dam a ṭha naw am an ta khel vawng a nih. Ṭawngṭai inla Pathienin ei tai natna hai dam Lalpan mi hum ding a ni naw am ti um lo. Sam number 26 chang 1 ei en chun Lalpa chu kan humhimna le ka hratna a ti a. Lungzing laia ṭhangpui vat hnai zing a ni tina. Ana Lalpa chu en humhimna le ei hratna. Lungzing laia ṭhangpui vat hnai zing. Sam number 46 khan a hril sa a. Ana Pathien chu en humhimna le ei hratna, lungzing laia ṭhangpui vat hnai zing a ni tina. An le, En humhimna Pathien hi ei theinghil ta am a ni aw ti ding am a ni. Meipui hma khan Sadrak, Mesak, Abednego hai kha Lal Nebukadnezzar hmabula an inhumhim theina um sun chu milim hmabula kun naw kha a nih. Ana chu milim hmabula kun naw nekin in khai milim hmabula kun hang kun kik khawma zuk insanhim thei chu a ni lai zingin. Chu neka sanhim theitu Lalpa Pathien an hmu tlat a nih, Pathien ropui raw se. Chu neka sanhim theitu Lalpa Pathien an hmu a, chu chu Pathien hmabula naw chu tu hmabula khawm kun an tum nawh. Vawisunin beer amanih, zu amanih, dendrite amanih, damdawi amanih khan i lungril suknemtu ding, sukhawitu ding le, sukdam theitu ding le, inhawi i lungril sukhadam theitu ding hmang naw rawh. Lungril sukhadam theitu te, lungril sukhadam theitu che chu Lalpa Pathien an ti hi. Sanhimna khawpui, inhumhimna le kulbina Lal Krista Pathien hi hmang rawh, Pathien ropui raw se. Chu chu Pathien chun a sanhim ding che, a sukdam ding che, a sukhrat ding che a nih. Chu chu Pathien chun malsawm ding che ti a nih. Kha kha Pathien en humhimna ding ei hmang naw pha pha khan Pathien lungril a na a, Pathien lungril a dam ngai naw leiin. Chuleiin chun Pathien a thik thu si leiin khanghai thil lei khan Lalpa lungril na hlak an ti lo hre rawh. Chuleiin chun Pathien thik thu si tak a nih. Pathien lungril sukna tum ta naw la, Lalpa ta dinga hring tum rawh. Pathienin ṭha a ti zawng en lem rawh. I ṭha ti zawng tlan naw la, pansak pantlanghai le i ruolhai ṭha ti zawng, i ruolhai rilrem hrietna ṭha ti zawng tlan naw la, Pathien thu na ti ang le, Bible na ti ang le, Pathien rilrem zawng le, Pathien ṭha ti zawng nun khal, nun fe lem rawh, i nun khal lem rawh. Chu chun chu Lalpa malsawmna dong i ta. Thik thu si tak, pahai chunga khawlona, sawngthumna sawnglina chen phuba hung kan hlaktu kha i chunga tlung nawng a ta. Amiruokchu Pathien thu ngai um an chun, i hmangaia a thupek i hmangaia a thu ngai um chun, i zawm a ni chun, sang tam tak chu chunga zangaina inentirtu Pathien chun, i thla nawk sawng pei khawm i zangaina Lalpan entir ti hi. Chu Pathien chun malsawm ding che. Kha kha lei khan ei ramin chu chu ei ching a nih. Ei ramin hieng tieng pang ei ching a nih. A pahni nawkna dingin chun, a pahni nawk dingin chun tuva nuhmei zu dawn, nuhmei thi put. Mi pakhat chun nuhmei zu dawnin pawisak nawna a nei a nih. Nuhmeiin zu an dawn pha pawisak nawna an nei a nih ti a nih. Pawisak nawna an nei a, hurna an ṭhuoi an ti a nih. Chu chu lei chun pasal zu dawn chu chapona le uongna an ṭhuoi a, a ti nawk a. Ka pawm khawp el, kei khawm chu chu indik ka ti a nih, ka ṭawm a nih. Lei chun ei Bible-in zu dawn mi reng reng a rem ti naw nih, inrui mi reng reng a phal naw nih, ei Bible-in. Korin lekhathawn pakhatna bung 10, chang, Korin lekhathawn pakhatna bung 6, chang 10-a hin chun rukruhai, mi duamhai, zuruihai am an chun Pathien ram hluo naw ni ti le. Chu, an hluo phal hluo naw ni ti ei Bible. Kha kha lei khan chu inrui ching mi reng reng chu thuthlung thar huna chau khawm Pathien ram hluo naw ni ti a. Thuthlung thar huna len lem chun thuthlung hlui huna khawm khan nasa takin Mosie danin thu lo dan a lo pek a nih. Deuteronomy bung 21 chang 18 dan hun 21 chen ei en chun, nau nuhmei nau pasalhai hi, ka naunu ka nau pasal hi kawmaw tak a na, inrui ching mi a na, kha leiin inrui hmang mi a na, tieng an ta a ti a. Tieng an ta, chuleiin chun mi kawmaw nuom tham, insuk tham ral mi nuom a na, insuk tham ral nuom mi a na, inrui ching mi a ni leiin, hel hmang mi a ni leiin tieng an ta, chuleiin chun an nu le pa chun an nau nunghak, an nau tlangvalhai chu khuo ṭhuoitu, khuo pahai kuoma hril an ta, khaw hnawm tieng ṭhuoi an ta, lungin an deng hlum ding a nih, ti ni pei a nih. Chu lai khuna khawm chun inrui ching mi reng reng lunga deng hlum a lo ni a nih. Vawisun chu ieng ang inrui inla um, Calvary Cross hmangainain inruina kha Lalpain deng hlum ni loin ngaidamna mi lo hmuok a. Vawisunin thik thu si tak Pathien lungril sukna tum ta naw rawh. Mi piengthar i ni chun ban rawh. Mi piengthar i ni chun i natna chung lo thua khan Lalpa ta dingin hring tum rawh. I taksa thil reng reng an i thipui khawm ding khawm ni sien la, suol sin, suol thil thaw reng reng, khawvel thil reng reng them dal rawh. Peter thawn khatna bung 1 chang 15 en chun, Kei ka, a kotu cheu chu thienghlim, kei ka thieng, a kotu cheu chu thienghlim an, kei nangni khawm in thienghlim ding a nih. Kei ka thienghlim si a, nangni khawm in thienghlim ding a nih ti. Chuleiin chun a mi kotu chu thienghlim anga a thienghlim a, eini khawm ei thienghlim ding a nih. Lalpan a ti. Leviticus bung 11 chang 44 chun, in Pathien ni dinga Aigupta ram inthoka ṭhuoi suoktu cheu chu ka thienghlim si a, chuleiin chun nangni khawm in thienghlim ding ti a nih. Chuleiin chun Lalpan chu ding chun thienghlim ding a mi ti. A rem ti naw hawl hawl a nih. I ngaidan lo lutpui tum ṭhak naw rawh, Bible-in a ti hi a ti a nih. Bible ṭawng chu ṭawng a ti a nih. Chuleiin chun thikthu sie tak Pathien hi vawisun hin a ṭit umna zawnga chun aw mi piengthar indik tak, mi piengthar indik tak Pathien nau suksuol nawktu chu Lalpan a tawk ṭhel naw naw ti um a nih. Hla siemtun aw ringtu tu nge hruai ṭhin che, i nuna tu nge lal ber le, lal thu nghak loin thlan ṭhin em, a hnuk let hun che thlen thuoi ang ti a nih. Aw ringtu tu'n am a ṭhuoi che, piengthar i ni si chun tu'n am a ṭhuoi che, zu'n a ṭhuoi nawk che, nuhmei pasal a ṭhuoi nawk che, mi dem hmangna'n a ṭhuoi che, hleprukna'n a ṭhuoi che, duamna zuruina'n a ṭhuoi che, chirpeina le, annawleh khel hril hmangna hai dam a ṭhuoi che, uirenna'n a ṭhuoi che, tu nge ṭhuoi ṭhin, a ṭhuoi ṭhin che. Hleprukna le sumdawng indik nawna'n a ṭhuoi che, tu'n am a ṭhuoi che a. A hnuk let, a kei kir che, tlung fat a ti ti a nih, ei Pathien. Chu chu, Lalpa chu chun a la kei kir ding che a nih. Aw, lo hre zing rawh. Lalpan a mi a ko tahai chu, Thuvar bung 29 chang bul en chun, kawka um rawp a, ring sukngar hlaktu chu kar lo sidar ta sukdam nawkna um ta naw ti la. Kawka um rawp a ti chu. Zu i hang dawn char i lungril kha Lalpan, i lungril kha hung kawk nghal ding che, a va poi de aw ka lo dawn pal a tiin sirna kha i nei nghal ding zu i dawn char a nih. Kha kha mi Lalpa mi kawkna. Amiruokchu i dawn nawk rawp a ni chun chu Lalpan a kawk nawkna che chu iem a na, typhoid dam a ko ding che a nih. Typhoid-in hung nang i ta, phingpui ulcer damin ko ti che a. I la uksak nawk naw rawp a, piengthar indik tak i ni a. I la uksak nawk naw rawp a ni chun chu, i nuhmei amanih thina'n a hnawt ding. I nuhmei lo thi naw, lo thi naw khawmin i nau hmangai tak nau lu tir naw le, i nau mi tlung kha Lalpan a lak ding a nih. Chutaka Lalpa kuom tiengin sira simna chang hre lova, i la kir nawk naw ni chun chu blood cancer-in nang kha ko ding che a nih aw. Jona chu Lalpan a tir lai khan, Nineveh khuo a tir lai khan, lam naw danga a fe dei a. Kha kha, khang ang khan ni tum naw rawh. Khuo ropui tak Lalpan a tir lai khan, Jona, kha khuo a tir lai khan, nang chu chuong ang chun ni tum naw rawh. Jona ang kha ni tum naw rawh. An hnu vawng an ta Jona. Nuoma ngapui sunga counselling kha ni tum naw rawh. Jona chu ngapui sunga counselling Lalpa le an nei a ni kha. Na tawk tak el. Nineveh khuo khaw ropui taka chun fe la chu ka zun thu intlang sampui rawh ti a ni. Ana chu Nineveh khuo Lalpan a tir lai khan Pathienin Tarsis tieng pan dingin a fe ta ding. Jona fena chu iem a na a buoi ṭan ta na. Jona lawng chuongna chu ama leiin a lawng chuongpuihai an buoi ṭan ta. Tui an fawn. A lawng chuongpuihai an thuom naw, ṭhahai an thuom naw, an deng thlak. An intlungpui lo ding. An veng an khuo le tui tlungpui ta lo tam tak Jona leiin ngap lawnga mi thil poimaw an hmangruo, an hme, an thuom nawhai deng thlak an um el a nih. Vawisun hin Lalpa ta dinga hun hmang lova, Pathien thik thu sie tak a ni leiin piengthar i ni chun i taksa i sukpawr che a. Pathien dit naw zawng i fe chun, i leiin i insung chu i hmangruo ṭhahai ṭil tlang an ta. I leiin i insung chu kohran ṭil a ta. I leiin i kal chawinahai khawm buoi a ta. I kut sinthaw khawm sukthlawl pek ning a ta. I insuk, i suk khawmin i ṭawngsie phur ning a ta, i hung kir khawmin ṭawngsie phur ning a ta, i thilthawna taphawta ṭawngsie phur ning a tih. Thik thu sie tak Pathien leiin i thilthawna taphawta ṭawngsie phur ning a tih. Pathien dit naw anga i fe ni vei vei chun ti a nih. Chu chu lei chun Nineveh khuo tir lai Tarsis lawnga fe a. Jona chu ngapui sunga Lalpa leiin counselling an ta kha. Vawisun hin i harsatna ngapui sung, pasietna le beidongna lusunna ngapui sung kher khera Pathien le in counselling nghak naw rawh. Tuhin a nih. Iengtik huna am a na rong i bawl ding, tuhin a nih. Iengtik huna am a na Pathien ṭi ding, tuhin a nih. Iengtik huna Pathien thu zawm ding, tuhin a nih. Kha lei khan iengtik hun am a na Pathien thupekhai zawm ding, Pathien thuhai hmangaina hun, tuhin a nih. Vawisun tu rong am a na in bawl ding? Thlang el ro, Josuan kei le ka sunghaiin Lalpa rong a ni kan bawl ding. Pathien ropui raw se. Ka kha thu kha nih, vawisun. Chuleiin chun Pathien thu a san chu, Josua kuomin Pathien rong bawl thei naw ti niu tina san chu, Pathien thik thu sie tak a ni leiin Pathien thik thu sie an ti leiin. Chuleiin chun Pathien a thik thu sie, a sie lei hin ama dit naw zawng thawtuhai khan doi naw ni aw. Ama dit naw zawng thawtuhai kha indoina nei ṭhak naw ni. Kanan ram an hluo dinga, Kanan ram an do ding khawmin Josua kuoma iem a na lan cha Pathienin, ka siehlaw Mosie kuoma dan thu ka pek po po kha i chang tiem ni, voi tin i petsan ding a ni nawh. Hi dan lekhabun i bau suoksan hlek naw sien la ti leiin kha. Chu chu ngaituo rawh. A sun a zan i ngaituo ding a ti leiin. Pathien thu angin Kanan ram an lut a ṭul a nih. Pathien ropui raw se. Hnuoi malsawmna khawm, chungtieng van Jerusalem khawm Pathien thu angin khawvelin ka lei chawi ngai a nih. Khawvel thu ang ni lovin, khawvel thu ni lovin, Lalpa thu angin, aw ringtu, aw nang Kristien, piengthar indik tak changa inngai i lo ni chun chu Pathien thu angin kal chawi rawh. Pathien ropui raw se. Johan thawn khatna bung 3 chang 18-in chun nauhai, thu chun hmangai naw mei niu, ṭawngbau chun hmangai naw mei niu, thilthaw le takin ning zetin ni lem raw se ti ni kha. Chu, thilthaw le takin ning zetin ni lem raw se ta. Rom bung 14 chang 17-in chun Pathien ram chu dawn le fak tieng thu ni si naw a ti nih. Pathien ram chu dawn le fak tieng thu ni naw. Felna dam, inremna dam, Thlarau Thienghlim lawmna dam a ni lem an ti. Chuleiin chun Pathien ram chu dawn le fak tieng thu a ni naw. Thlarau Thienghlim lawmna, Pathien thu lawmna, Pathien le leng hmun khat, Pathien le um hmun khat a nih. Chu, Pathien a thik thu sie tak pahai chunga khawlona, nauhai chunga, nauhai sawng thumna sawng lina chena hung kan hlak Pathien hring an ti, vawisunin lo hril rawh. Chu chu Pathien thik thu sie zie chu lo hril rawh. An doi naw ni aw, a mi thununna le Pathien thununna hi i ṭi um a nih. Mi piengthar indik tak chu Lalpan thununna pek hlak a nih aw. Hebrai bung 13 chang 8-a ena thununna hlaw loa i um chun nau tak ni loin sawn nau ni ding ni ti chu. Chu, mi piengthar ni si, nau po po hlaw hlak thununna chu hlaw loa i um chun nau tak ni loin sawn i ni a ni ding a nih ti. Chu, nau po po hlaw hlak thununna hlaw lo. Mi piengthar na ki tai ti chara kawka um rawpa ring sung ngar hlaktu chu Carlos Sidar ta ti nih. Lalpan mi a kawk a kawk ta kina chang hre lohai chu. I nau thununna khawm hlaw lo. Piengthar inti si, zu dawn zing bawk, piengthar inti si, hlep ru zing bawk, piengthar inti si, khel hril zing bawk, piengthar inti si, ngaizawnghai chunga sex nei zing bawk, mi nuhai, nunghakhai papui ni bawk, nunghak beisei zing bawk, uire zing bawk, hlep ru zing bawk, mi hlem zing bawk, mi ṭhat nawna hril zing bawk, khang ang thaw mi reng reng, mi piengthar chu thununna Lalpan a pek naw che ni chun chu, incheck ṭhel rawh, nau po po hlaw hlak thununna hlaw loa i um chun nau tak ni loin, piengthar lo sawn nau i ni ding a nih. Setana nau i ni ti hi lo inhre fel rawh. Lo inhre chieng rawh, chu chu ka dit a nih. Ka nuom a nih, chu chu Pathien thu a nih. Chang 10-a chun, anni chun ni sawn nawte ṭha an ti ang peiin anni, an mi thunun ngei lo a. Amiruokchun an thiengna chu ei chang ve theina ding le ei ṭhatna dingin a mi thunun lem a nih a ti a. Chang 9-a chun, chu neka nasa chun ei hringna dingin thlarauhai pa thununin ei um naw ding am a ni ti chu. Chu, Rom bung 8 chang 14-in chun thlarau ṭhuoia umhai po chu Pathien nauhai an nih ti a. Mi piengthar chu thlarauin a ṭhuoi ding a na, thlarauhai pa a ti chu. Thlaraua pa ei nei nih, mi piengthar thlarau hringna neitu chun pa thlarau Pathien ei nei nih. Pathien ropui raw se. Chu thlarauhai pa Pathien chun a thunun naw ding am a ni ti le nih. Ngaituo veng veng ro le. Lo insut veng veng ro le. I nun kha ban ro, i nun kha sim ro. Chawkpawl nuna lungawi thei naw ni ka hla siemin. Eini chu Pathien hring biekin ei ni si a ka tina. Chi thlang lal thiempu hnam inthieng lal nauhai inbuk ei nih. Chatuon mi nina kawltuhai ei nih tina. Tiin hlan ka siem kha. Kha leiin Kalvari hmangaina mak tak khan khawvel tisa ram, khawvel thilhai le suoksan dingin a mi phut en, aw, a mi thienghlim. Chungtieng Lalpa hming lamtu, Lalpa tia chungtieng hming lamtu, chawkpawl nuna lal lung hi awi thei naw nih. Lal lung awi thei naw nih. I piengthar a, khawvel thil i lut zing a, thununna i hlaw naw a i um chun mi piengthar i ni naw nih. Thinglera tla ta reng reng chu an tlatna pangngaia an hang tla nuom nawk ngai ta naw, an sim a nih. Ka hnungtawla chu kei chu ka chau an ta. Hnungtawlin hri reng reng. An hnungtawlna an um ngai nawh. Tlangval pakhat an tawl, mi pakhat entirnan nang kha lo intawl tlu ta la. Bawng ek del hmat vawng la khawlai dunga. Bawng ek i hang del hmatna khan, i bawng ek del hmat i kekawr i nal sa ka ring nawh. I hang tlu char khan i bawng ek del hmatna kha hrukfaina ding zawng i ta, i in tieng fe veng veng i ta, i van sukfai an naw le intleng i tih. Intlengna ding zawng i ta, insukfai tum i ta, tho i ta, ngir i tih. Mi piengthar chu an tlu chun an tlukna inthokin hnungtawl ti an inhriet charin Pathien kuom tieng an kir nghal hlak a nih. Ka hnungtawla chu e khei an ti zing a, kirna chang hre lo mi piengthar an um ngai nawh. Aw unau, vawisun hin lo incheck fel rawh. Pathien ropui raw se. I nun kha lo infe rawh. Mi piengthar indik tak chu Pathien kuom tieng ngir. Lal David khawm a lungril ang put a ti naw am a ta. David lungrila Pathien chu cheng lo a, ka lungril ang a ti ni ka ti. Mi pakhat i thaw ang ang, i thiem ang ang, i lungril ang put, i lungril ang put char mi pakhat thil lo thaw sien la, ka lungril ang put i ti ang a nih. David khawm, David chu Pathien lungril ang put chu ni ngei naw. Ana chu David chu a lo uire, a lo suksuol a. David chu suksuol nawk a, uire nawk a ti hmu naw ti ni. An sir hle ni ti ei hmu ni. Sam number 77 chang 5 en chun, tienlai ni ei ka ngaituo chang ni ta, chang 7-a. Lalpan kumkhuoin i mi hriet ta naw diem a nih, ka ṭawngṭaina hi mi dawn ta naw diem a nih aw ti hiel a ni kha. A khuo sawt ve a, Lalpa ngai rum rum ve ni. Vawisun hin nang hnungtawlin hri zing si, Pathien khawm ngai tum chuong lo, kir tum chuong lo. Mi an tlakna chin an sim a, an insir a, Pathien kuom tieng an kir a na. Hei ha, ei ram piengthar kui he, khei beidawng chu um do chun na maw. Lungsiet chei um do na maw. Fielhai chu tam tak an na, tlang ruok chu tlawmte rek chau a na ti hi. Fielhai i lo ṭhang a, tlangna ruok a hringna indik tak, thlarau damna, sandamna indik tak hringna hin chu tlang i lo ni naw ning a ti maw. I nun hieng lawm lawma i sukpawr che zing el, i nun i ban thei naw el hi. Nuoma thlarau do zing zing el, bel ei hang fang a, in venga thu kan hung hril thei ding ei hang ti khawm kui. An rem ti naw vang vang an thu hung hril ro ti chu naw te ni el a nih. Officer mi lien hung hai sien la, an lo ei lo welcome. Dam sawt raw se ti zawn a khuo khuoin. Aw, khei rawngbawltu khuo an lut. An hang lut a, sin thaw pei, sin thaw pei lo. Thabo rawngbawlin vak ei hang ti zui nawk, ei hang dem nawk a, hmur mistiri hlak ei tam, hmur mistiri, hmur Bethlehem, hmur vanram lungril kuinin, hmur Jordan, lungril Kaisar, ei tam zet el hlak hi. Ana Pathien thu hin thlir bik a nei nawh, Pathien thu hin ditsak bik a nei naw ve a le. Thu kan hung hril thei ding, kan hung thei ding ei ti khawmin la to rawh aw, la hung committee kan ta, Isu hung sien la hung committee tam ngawt a tih. Jordan tui kan ding lai ku khan Joshua rawia ṭhang ni inla chu committee bil el ni ngei tih. Jordan kan ding lai khan, Joshua hun lai khan, ei unaupa Joshua chu, chun Lalpa chun chuong chun chuong chun a tina a ti lai khan committee nei in ta. Jordan a kan vat hlak an tim, kei ka ngaidan chu, chuong chun thaw hmasa ngei ta, ti ngei ta, hril ve lei ta. Pathien thu hi baw mawl mawl ei tiu. Inla ling naw rawh kohrana, insuklien naw rawh kohrana. Thlarauin a remti le Pathien thu a zalen theina ding le Pathien ram a lenna ding an phawt chun zalen takin Pathien thu hi lo welcome ta rawh. Chu chu ka hril nuom a nih. Ei lo na le lo na do ei tih. Ei lo fak thei naw, lo fa dal ro, a fa thei theiin lo fak ei tih. A san chu hi chanchin ṭha Pathien thu a nih. Chu chu lei chun Pathien thu hi mi popo chu an dam naw ni ti chu ei Bible-a chieng a nih. Stephen chu nasa takin thlaraua sipin thu a hril lai khan lungin an deng a. An le Stephen kha a rawngbawlna hring le a thlarau dawng an dik naw, an deng hlum a nih ti ngam tu am ei um le? Peter chu thlarauin nasa takin a sip liem a. Thlaraua thu a sip liem laiin thu a hril a. Mi tam takin sandamna an chang a, baptisma pek ṭo a ni kha. An le thlaraua sip liem seng seng. Vawisun hin thlaraua rawngbawl situ seng seng. Rawngbawlna khang tienga hnawngna khawm lo tuok zo zo um el thei. Panna tho fu ngai nei hang ti nawk a mi tina zawng hi. Hei ha. Hrilsiet dan ni ngei zawng. Mi pakhatin Christmas niin pawisa 1000 a tum a, an bawngpui a tum a, ei ta kut ei ben dur dur a. Chuhai naupa chu, chuhai papui pa chu a piengthar a, ei ta ei to nawk thap a. Ieng chen am a dei rek ding ei ta. Ei dem nawk zut zut a, a nun hlui popo ei ngaituo a, a sietna ding ei zawng a, ei hrilsiet nawk pur pur a. Ei ram hang ṭhat naw dan kha, piengthar lungril an nawk, a lam hrat hrat hei lang ni nawk hei nghal a. Chuong kut chu. Ana, ka kha ram kha vawisun hin ban ei tiu. Chu chu ram chu ban ei tiu. Inhmangai tawn ei tiu. Pathien lungril an naw. Hmangaina hi Pathien lungril a nih. Pathien ropui raw se. Chuleiin chun ei Pathien thik thu sie tak, Pathien thik thu sie tak a ni lei hin fimkhur ei tiu. Chun nakie tang sun ang kir nawk ka tih. Nauhai chunga phuba la hung kan hlak tu ni a ni leiin. Ei ram hin ei thaw suol a nih. Mihai suoka hin ei um ta ti hla siemtu'n a lo dik a nih. Rvel ngam la chawlin tharo inngir tak luong ei tiu, a siet nawna hrim um naw ti a. Mihai ram ei um an ta hi. Mani ram ang khawsa inla chu aw. Lalpan mal a mi sawm ding a na. Ei suksuolna ei ram ṭam a tla ni hi. Eini leiin ram ṭam a tla ni. Ṭam a sie ni hi. Hmar rama khin bu um ta naw am a nih? Hmar rama hin bu thlo dawk theina um ta naw am a nih? Ei Bible-in iem a hril a, Ezekiel bung 36 chang 29-in chun, in inthieng nawna popoa inthokin sansuok ka ti cheu a, chun bu ko ka ta, sukpung ka ta, in chunga ṭam inthlungtir naw ning a ti chu. Delhi tlanga inthokin ṭam inthlungtir nawna hril naw, Mumbai-a zu umin ṭam ei nghei, ei ṭamna bo do a ti ti chuong le. Mumbai tlanga um khan a hril chuong naw. America tlanga a ti chuong naw, Hmar biela khawm a ti chuong naw, khawlai hmun hmun a ti chuong naw. Ei umna zawn senga inthieng le tluong takin Pathien thu angin kal chawi inla. Ei taksa ei sukthienghlim inla. Chu chu lei chun Lalpan mal mi sawm ding a nih. Tlang rama kut sin thawtuhai khawm ni raw hai se. Bu ko ka ta, sukpung ka ta, a ti nei Bible-in, bu ko ka ta, sukpung ka ta. In chunga ṭam inthlungtir naw ning a ti ni. I hlo thlona i butu khawm Lalpan a sukpung ding a nih. Chu chu lei chun khu tienga i foreign tieng panga fak zu zawng rak rak a ṭul naw. Lalpa thu an kal chawi la, Lalpan malsawm a ti che i kut sin thaw chu. Chun thingra le hnuoira lawkhai chu sukpung ka ta, hnamhai lai chun ṭam leia deusawna tuok ta ngai naw tin niu ti chu. Hmar ei pasie taluo, Hmarhai chun pasie, chuhai chun pasie, tia hnamhai laia mi deusawna chu tuok ta naw tin niu ti ni. Pathien thu angin kal ei chawi naw leiin, khawpui ei bel a, khawpui ei tlan a, ram leilung khawm a sie a, a rama chengtuhai lak chu inhek ngawt, inhek ngawt, indem ngawt, indem ngawt ei thaw khu tlawk nawk a. Biekin a hlak chun vanram ngawt, biekin a hlak chun a ṭha fan ngawt, biekin a hlak chun angel si ṭi vawng. Ana chu Pathien thu angin kal ei chawi naw ni ti chu an lang a nih. Hi zat rawngbawltu ei um a chu ram a ṭha chuong naw hi ieng lei am an ta ti hi ngaituo a ṭul a nih. Chuleiin chun Lalpa thu a ni, hi khawm ei chunga ei ram a tlung thei ta naw. Bu ko ka ta, ṭam inthlungtir naw ning a, hnuoi ṭha lawkhai chu sukpung ka ta tina, hnamhai lai deusawna tuok ta ngai naw tin niu, ieng leia, bawinu, bawi ei pasie em el en, company zu um el rawh, ieng lei en ti la man ta a, incheck ei tiu. Hi hi, lo inzawng, lo incheck rawh, lo inngaituo rawh. Ieng leia ei ti la man ta a, ei ram hi. Deuteronomy bung 28 chang 12 hai dam khan, Lalpa chun a hun taka in rama chawm ding ruotui pe ding cheu le, in kut suok po po malsawm dingin vana a robawm ṭha chu hawng pek a ni cheu a. Chuongchun hnam tam takin puk tir in ta, nangni ruok chun puk naw ti in niu ti chu. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Hnam tam takin puk tir in ta, nangni chun puk naw ti in niu. En tu um. Hmar biel lai inthokin ei thlaihai mi an hung puk hai sien la, ei bura suokhai mi an hung puk hai sien la, sumdawngna ṭha Hmar biel lai khin suok sien la, chu malsawmna ra chu Lalpan ei chanvo a sie nih, vaihai chanvo a ni le, ei chanvo a sie nih, ringtu chanvo a nih, mihai chanvo bik a ni le. Chuleiin chun Pathien thupek angin kal chawi ei tiu Hmar bielhai khawm. Hmar hnam taphot ei umna zawn seng, ei sinthawna zawn senga Lalpa thupek angin kal chawi ei tiu. Chang 13-a chun Lalpan mei ni lovin lu a siem a ti cheu a. A hnuoi hnung ni lovin a chung hnung pei ning in ti ti chu. Pathien ropui raw se. Mei a ni lovin lu a mi siem a ta. A hnuoi hnung ni lovin a chung hnung mi siem a ta. Chuong po po ei ni thei ning chun iem a hril a? Lalpa in Pathien thupek awia, tuta ka pek cheu hi fimkhur taka pawm a. Vawisuna thu ka pek cheu, a thuhai hi a iengkhawm hi chang tieng amanih, voi tieng amanih, pathien danghai zui lova rawng in, zui le rawngbawl dinga in petsan naw phot chun a ti chu. Chu, ei petsan naw phot chun Lalpan mal a mi sawm ding a nih. Aw, ka kha. Lawn hre zing rawh. Lalpa malsawmna a ni chu, chu, chu. Mi fel ṭam Lalpan a phal ngai naw. Lalpan ei hang ti phat phat le Lalpa ringtuhai Zion chang suk hning ruol lo ning ta, ei pasi phat phat le en hning nawk a. Zu ei ur nawk, mal ei ur nawk. Khel ei hril nawk, mi ei hlem nawk. Ei beidawng nawk. Ei nauhai mi ei suok ei tir nawk. I naunu kha tu pek che am a na? A puhai ina um dinga pek che khawm dal thei. Mihai naw kawr dinga Lalpan a pek che chu ka ring ṭhak naw. I enkai ding le thlarau le taksa khi va chatuon chena Lalpan i enkai dinga nau malsawmna pek che kha lo hre rawh aw, vawisun hin. Chu chu Lalpan a pek che a nih. Kha kha lei khan nau malsawmna ngai ta, nau le tei Lalpan dawka rila ro chan hlu tak a mi pek a tina, Sam number 127, chang 4-a khan a ti sa na, Lalpan dawka ro chan hlu tak rila ra mi pek a ni tih. Tu pek che am a na? Pathien pek che a ni kha. Ngaituo veng veng rawh le, lo insui chet chet rawh. In nauhai chu ṭhahnemngai takin inchuktir ding a nih. Ei Bible a tihai khawm khu hi en hmei chun ta te. Deuteronomy bung 6 chang 7 chun in nauhai chu ṭhahnemngai takin inchuktir in ta, in ina in ṭhung lai dam, lampui in fe lai dam, in zal lai dam, in tho huna khawm in hril hlak ding a nih tina, tulai chu ei zal huna PUBG nuhmei khawm khu PUBG inhnel ei ching. TikTok ei buoipui. Ei ha, Korean zan khuvar zak zaka en nuom, serial mobile en nuom dam ei tam ta. Nauhai chu ṭhahnemngai taka inchuktir nupui ei vang tlawm ta, ei vang vang awm ta de aw. Ṭhahnemngai takin inchuktir ding a nih. In zal huna a tina, ei zal phat, YouTube en entir, games en hneltir, Pathien thu chu um naw nasa ta e. In ṭhung lai dam, lampui in fe lai dam, a tina e, kheia. En hmang zo an ta. Chun in inchikna dingin in bana zem in ta, in mit le in inkara chelhrenna dingin a um bawk ding a nih. Chun in kawtkhar bienghai, in kawtkharhai in ziek ding an tina. Ei banghai hlak chun ei thlalakhai ngaisang hlura, ei pu ei pahai thlalak, milim Korean thlalak, na dang dang thlalak milim ei sie ṭo a, Isu thlalak um lo, Pathien thu tar reng reng insung hmun um ta naw. In tar ding an ti tlat a na. Ei Kristien a dal ta, biekina chun hu hu ei ta, ko enkhawm ta man ei lawm a, inkhawm ei fe rawn an ei lawm, inkhawm ei fe phawt an ei hlim, insung tieng pang khan ta ei buoi tlakna kha tieng pang kha ei buoina an ta, ei problem an ta. Vawisun hin lo insui ṭha rawh, lo inngaituo ṭha rawh. Chu tieng pang chu. Insung tieng pang khan ta ei buoina ei problem. Ei buoi tak meu an ta. Hei, ei ram hi aw. Ngaituo chei um an ta. Siem ṭhat Ṭul chu tam an ta. Hei ha. Fimkhur chu ṭul ei tia, ei fim ei hril a, ṭhat ding ei ta ei hril a ei ṭha chuong naw. Ṭhat zai rel chuong naw, fel ding ei ta ei fel tum chuong naw. A hril rala ding chun chu vanram vong. Vanram kai vong a hril rala ding hin chu. Buoi chu ei buoi thlak deu chun ta. Ei Bible-in Pathien thu chu, thutak chu, Pathien thu chu sungkuo ṭan hun an ta ti nih. Pathien thu hi rongbawlna hi khawlai am a na, rongbawlna chu, rorelna chu tina Bible-in, rorelna chu insunga ṭan hun an ta. Khalei khan rorelna chu insunga ṭan hun an ta, Pathien ram chu ti kha vawisunin lo hre ngei. Kum khat lai khan nunghak pakhatin, "Pu, ka ngaizawng pa khun mi biek ṭha ngai ta naw," a tia, "Iem a ta?" ka zuk ti le, ama hlak chun, "Aw, ring nawtu nia, a mi biek nuom ta le," tia. Hei ha. Ana ei Bible-in a rem ti naw naw mei ti le, ka siem ṭha ding a ni naw, ma nang ti nawk a. Haw, haw. Ei thlarau hin khanghai kha a thei dan naw am a ni maw? Ei thlarau hin khanghai kha a mil naw am a ni maw ti ding um a nih. Tirko Thilthawhai bung 26 chang 18 chun, chuongchun inthim chu var tieng nghatsan an ta, Setan thuneina chu Pathien tieng nghatsan an tih tia. Chuleiin chun inthim, thil ṭha naw reng reng inthim chu suol tieng an nghatsan ding a na. Pathien tieng feng an ta. Chuleiin chun Setan thuneina chu Pathien tieng an nghatsan ding a na. Setan thuneina chu Pathien tieng nghatsan an ta. Thim chu var tieng an fesan ta ding a na. A ṭha naw a sie an hriet zing khawma, a nuoma a thim tieng panga la kop ṭawk ṭawk tu mel ku chu a na chu ka piengthar a ti zing tho chu nu khawm ku chu. Ei vang mak ta lawm lawm de aw, nghatsan an ta tina. Ei Bible le chun a van mil naw lawm lawm de aw. Hienghai dam hi inremna an nei nawh, ei Bible le an inmil ṭhak nawh. Korin lekhathon pahnina bung 6 chang 10 le ring nawhai le inruol naw taka ringkawl ban hmun khat um naw ro a tina. Ring nawhai le ring nawtu, mi piengthar naw ring nawtu, vaihai, milim biehai chau a ti le, mi piengthar naw reng reng, mi suol reng reng, mi piengthar nawhai khu ring nawtu an nih. Kristiena inzel a na chu, thlarau hringna nei lo, mi piengthar lohai khu hi ring nawtu an ni vong a nih. Leiin chun khanghai le khan inruol naw takin ringkawl ban hmun khat naw ro a tina. A ring nawtu Kristien inti piengtharhai a dit ti sien la chu thu khat chu a la ni deu, siem ṭhat awl deu an ta. Hei, ha china inthawka a lahai khu chu iengtin am a kei kir ding. Zu rui dam pu ka hmangai sia ka siem ṭha ding a ni naw am a nang ta. Damdawi thaw dam an dit leiin innei kan ta, ka siem ṭha dingin missionary sin ka thaw ding an ta. An missionary ni hnik an le a ṭha sa neihai sien la, missionary a pasal le fehai sien la an zo el ding. An nu le pa khawma china inthawka biekina an tuoia, an fe Sunday school an tir. An siem ṭha thei lo chu iem, nang nuhmei mawl khan maw i siem ṭha ding, thil awi um lo a nih. Thil awi um lo a nih. Chu chu leiin chun siem ṭhat thei a ni naw. Thlaraua chauin siem ṭhat thei a nih. Ringtuhai, Calvary Cross-in a tawk naw chu an ṭha tak tak thei ngai naw nih. Aw, milimhai le Pathien biekin khawm ieng am inremna nei le. Eini chu Pathien hring biekin ei ni si a. Unauhai, chang 17-a, chuleiin chun anni lai inthawkin hung suok unla a tumin um ro. Thil thieng naw hrim hrim them naw ro a ti nih. Chuleiin chun a tuma um dinga, thil thieng naw hrim hrim them lo dinga Lalpan a mi ti ei nih. Aw, vawisun, a tumin hung suok ro a tina, anni lai le inzel a phal naw. Thessalonika thawn khatna bung 5 chang 22 chun, suol anga inlang po po inthawk chun se kieng la tina. Chu chu, suol anga inlang po po inthawka inse kieng dinga Lalpan a mi ti ei nih. Aw. Chu chu lo hre tlat rawh. Sam number 34 chang 14 ei en chun, suol chu fesan la, thil ṭha chu thaw rawh, inremna chu zawng la, hnawtin hnawt rawh tina. Suol chu fesan la tina, thil ṭha chu thaw rawh, inremna chu zawng la, hnawtin hnawt rawh tina. Ei Bible-in khanghai le khan inrem a phal naw. Suol le inremna phal naw i, dikna lal hmawl chu chawi seng ngei tiu tina. Suol le inremna phal naw ni. Aw unau, Leviticus bung 19 chang 31 ei en chun, an naw, Leviticus, Deuteronomy bung 7 lang en lem ei ti, Leviticus lem loin. Deuteronomy bung 7 chang 3 hai dam khan, ei Bible mi hril chieng chieng e, bung 7 chang 3 hai dam an. Iem a hril a, in nau nuhmeihai chu an nau pasalhai le in inneitir ding an naw a, a ti ni. Chuleiin chun in nau pasalhai, in nau nuhmeihai chu an nau pasalhai, ringnawtu pasal in va inneitir ding an naw ti le ni. An nau nuhmeihai chu in nau pasalhai in inneitir ding a ni bawk naw. A phal naw ni. Inchekpawl a phal naw ni. Inkawp a phal naw ni. Inruol a phal naw ni. Inrem a phal naw ni ti ka hriet tlat rawh, Bible-in. An le Korin ziek khan, an le ringnawtuhai nei, tirko Paulan chuong chu khang kha a phal ti dam kha hung la ut rek in ti u. Khanghai ka hril tum nan le, Kristien an ni hmasak, Kristien hmasak, khang lai hun khan ringnawtu sungkuo Kristien an hung ni, Kristien a nuhmei a piengthar a, a pasal piengthar lo, a pasal a hung piengthar a, nuhmei la piengthar lo, Kristien milim sakhuo reng reng, a nuhmei a piengthar a, pasal piengthar lo ni lei khan khalai kawngkara nuhmei pasal ringnawtu pasal a nei chun ṭhe dal raw se ti ni kha. Khalai kawngkara mi tirko Paulan a zuk hrilna kha aw. Nakin khang kha nei a phal an lo ti ngin ti. Chu chu a kawk an naw ni. Isun khawvel a fang lai khan inremna nang nei naw zie chu mei mei an le. Korinth khatna bung 10 chang 21 dam an, khawri no le Pathien no dawn kawp thei naw tin niu. Khawri dawkan le Pathien dawkan fak kawp thei bawk naw tin niu tina. Chang 22 chun an naw le Pathien chu thik ding chawk thaw ei tum a ni maw? A nekin ei hrat lem am a ni tina. Kha lei khan dawn kawp thei naw tin niu, fak khawm fak kawp thei naw tin niu. Ngaituo ro le. An inrem naw, an inmil ṭhak naw ni aw. Mathai bung 8 chang 29 en chun, mi pakhat sunga nuoi khat khawri an lut a. I hming iem a na, ka hming chu Nuoia a nih tia Isun i hming iem a na ta khawri sunga mi a chun ka hming chu Nuoia a nih ti laiin khawrihai chun hung ṭawng dawk ta a. Mathai bung 8 chang 29 chun ngai ta, anni chun, Pathien Naupa, nang le keini ieng am ei inzawlna an ti le nih. Ieng am inremna ei nei le, inzawlna iem ei nei le, eini an ti le nih. An Setan meu khawmin Pathien le inzawlna, inremna, inzawmna ei nei naw ti nih. Ringnawtuhai le inzawmna ei nei naw. Kha lei khan chanchin ṭha an piengthar nawna taka i hmangai in chun chu piengthar ta sa nei rawh. Piengthar ta sa nei rawh nuhmei, piengthar ta sa pasal nei rawh. Inruol naw takin ringkawl ba hmun khat naw ro a ti ni. Nau nuhmei, nau nunghakhai, ringnawtu pasal nei ta reng renghai kha, nuhai pahai kha, in lungril lo sukna chuong lo ding a liem an ta. Ieng lei, i ching ṭhat naw lei ni, ei enkai ṭhat naw lei ni. Chuleiin chun vawisun hin khang ang tieng panga fimkhur ding a nih aw, fimkhur ding a nih. Tua inthok chu i nauhai kha i kawla sie char char rawh. Thlarau le taksa in graduate tir rawh i kawla, graduate tir rawh i kawla. Thlarau le taksa in graduate tir rawh ti ka hriet tlat rawh. Nuhmei pasal, nau nuhmei, nuhmei pasal innei hma sex lo nei reng reng, nau malsawmna an dong ngai nawh. Chu chu Bible a ti nih, a rem naw hawl hawl vawng a nih. Thienghlim takin nuhmei pasal innei ding ei nih. Thienghlim taka innei ding. Entirnain, biekin enkhawm lai dam hin, i biekin enkhawm lai, nuhmei tlangval, nuhmei virgin lo lo chu tuola san, lo zei hlum pei ding ti hai sien la chu biekin a kui hi naw. Inkhawm ngat ngat nuom pawl iemani zat ei um nghal ding a nih. Chutaka ṭhangna lungril nang khan a lo deng che ni chun chu, i nun hlui kha chu a liem ni raw se, i nun hlui chu a liem ni ta raw se. Vawisun a inthawkin lo siem ṭha la, tu le darkar inthawkin i nun hlui kha ban la, maksan la, Lalpa ta dingin hring la, i nun hlui kha de hawn rawh. Chu ding chun Lalpan a ti che nih. A liem ta chu liem an ta, siem ṭhat thei an ta naw. Nun tharin siem rawh. Pathien ropui raw se. Nun thar lo siem rawh. A pathumna dinga chun, aisan thiem, khawri aisan thiem hai rawn ngai naw ro aw. Aisan thiem rawn naw ro, kut ze en thiem, Manipur tieng chun Maibi Maiba an ti a, hi lai hin chun thiempuhai an ti a, ei Bible-in a rem ti ṭhak naw. Khanghai kha. Kaisar thil chu Kaisar thil ti rekin ti ka kha ti tumna naw aw. Khawri thil chu khawri thil a ti tumna naw. Kha tieng panga hril naw. Tax an lo dawl hlak leiin kha hun lai khan. Kha lei khan kha Kaisar thil chu khang tieng panga pek dinga tina lem an chu. Eini ringtuhai chun Pathien thil ei fe ding a nih. Ei rawn ding chu Lalpan ei rawn ding. Ti kha hre tlat rawh. Pharaoh mang a buoi lai khan, Pharaoh-in mang mat mak tak a nei lai khan, Joseph-in mi kut ze en thiemhai kha an rawnpui a, iengtin am in Pathien an hriettir bik cheu le a tina, to ṭawkin a lo rawnpui a ti kha Bible ei hmu naw, a va rawn naw hrietna dingin, ei rawn chu chungtieng Pathien mang petu a ni rawn, Pathien ropui raw se. Vawisunin i nau damnawna, i nau harsatna kha, thiempu Maibi Maiba, hienghai khawri aisanhai rawn naw rawh, Pathienin rawn a phal naw. Pathien hi thik thusi tak a ni aw. Chu chu lei chun Pathien hi thik thusi tak a ni leiin khanghai kha rawn Lalpan a rem ti naw ti kha i hriet ding a nih aw. Leviticus bung 19 chang 31-a chun, khawri aisan thiem zawlhai chu pan naw unla, dawithiemhai khawm chu in porche phana dingin rawn zawng suok bawk naw ro, Lalpa in Pathien chu ka nih ti a nih. Khanghai kha zawng suok naw ro, Lalpa in Pathien chu ka nih, Lalpan a rem ti naw nih, zawng suok a phal naw nih, pan naw ro ti a nih. Isai bung 8 chang 19 chun iem a hril le. Chun miin khawri aisan thiem zawl le dawithiem thum bul bul le chir hmur hmur chu rawn ro. An ti phat cheu chun hieng ang hin dawn ro chu. Rawn ro an miin an lo ti cheu chun i dawn dan ding lo ngai veng veng rawh. Mihaiin an Pathien chu an rawn ding a ni lem naw am a ni ti chu. Nang Pathien ring nei i ni chun, mi ring nawtu chun an Pathien rawn raw seh. Eini chu chu rawn dingin a mi ti naw. Mihai chun an Pathien chu an rawn ding a ni lem naw am a ni. Mihring ta ding chun mithi an rawn ding am a ni ti chu. Kha lei khan eini mihringhai ta ding chun mithi rawn ngaina um naw. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Ei Pathien chu mithi Pathien a ni naw, mihring Pathien a nih. Iengkim thaw thei Pathien a nih. Amen. Pathien ropui raw se. Iengkim hre Pathien a nih. Khawlai hmun am a um. Thil thaw theina nei Pathien a nih. Pathien ropui raw se. Chu chu Pathien chun a humhim ding che a nih. Chu chu Pathien chun i harsatna le i mangangna, i beidongna kha ṭhangpui ding che a nih. Pathienin ropuina chang raw se. Chuleiin chun hei Pathien hi thik thusi tak Pathien a nih aw. Amos bung 3 chang 3-a chun inrem lo mi pahni an inthlawn thei am a ni ti a nih. Chuleiin chun Israelhai chu an kawm a, milim an biek nawk hlak leiin, Lalpa ni lai cheng thei naw, an rempui thei si naw leiin, mi inrem lo, insuol pei zing zing, mi inrem lo chu an inthlawn thei ngai naw a tina a nih. Kha lei khan Israelhai le Pathien chun Israelhai chun leng hmun khat a nuom hlak a, inthlawnpui a nuom hlak a, chu ni sienla anni'n an zir si naw. Vawisunin unau, eini khawm chuong ang chun aw, nanga khan dit dang lal dang i lo nei a, dit dang nanga khan ropuina lo lien thil dang a lo ropui a, dit dang i lo hau tul bek bek an chun chu aw, Lalpan inthlawnpui ngai naw ni che, i mangang ni le i beidong niin Lalpa ko tum ngai naw rawh. Tu khan ko rawh. Ei beidong niin Lalpa i ko chun chu buoithlak ding a nih aw. I ṭam phat phat Lalpa ko naw rawh. Iengkimin Lalpa ko rawh. Lalpa le inthlawn rawh. I WhatsApp group-a Lalpa inlal raw se. I status-a Lalpa inlal raw se. I mobile-a Pathien thu um rawn raw se. I mita khan Lalpa inlal raw se. I thil en nuom chu Lalpa ni raw se. I thil hmu nuom zawng chu Pathien thu ni raw se. Bible ni raw se. I thil hriet nuom zawng chu Pathien rawl ni sienla. I hril nuom zawng le i titi nuom zawng chu Pathien Lalpa chanchin ṭha ni raw se. I ruol pawl nuom zawng chu rawngbawltu le Pathien ṭi mihai ni ta raw se. Mi dem hmang le mi rel hmanghai inthlawnpui ngai naw rawh. Chuonghai le chu inpawl a phal naw. Chuonghai le chun intlawn a phal naw. Chuonghai le chun inchawkpawl a phal naw. Ei Bible-in a rem ti hlawl naw ni. Aw, Bible-in a rem ti naw. Pathienin a rem ti naw. Korinth khatna bung 5 chang 11 ei en chun, tu ruokin chu tukhawm unau hming input siin, indit hmang amanih, mi duam mi amanih, milim betu amanih, inhal hmang amanih, zu rui hmang mi amanih, hlep ru mi amanih ni sienla pawl lo dingin in kuoma ka ziek a nih. Chuong ang mi kuoma chun a fak khawm infa lo dingin a ti tawp el a nih. Chuleiin chun khang mihai kuoma, aw, pawl dan la fimkhur rawh, um dan la fimkhur rawh, i lo pawl khawma inveng rawh. Korinth khatna bung 16 chang 13 ei en a, inveng unla, ringna chun ngirnghet unla, insukhuoi unla, hrat takin um rawh tina. I lo pawl khawma inveng rawh, i lo pawl khawma um dan thiem rawh. Inveng la, ringna chun ngirnghet la, insukhuoi la, hrat takin um rawh. Dawn pawlin dawn dinga mi fiel ngam a, khel hril pawlhai le hlep ru pawlhaiin, suol thaw pawlhaiin suol thaw dinga mi thlem ngam chun, eini indikna kawltu, felna kawltu, Krista neituhaiin, thienghlimna Krista inṭawmpuituhaiin, mi thlemtuhaiin maw an mi hne lem ding. Pathien chu a hrat lem ei ti si a, iem a ta, ei thlu nawk lem hlak am a na. Tisa hrat ti ngai naw rawh, i tisa neka hrat Lalpa i nei. Chuleiin chun a hrat lem Lalpa ka suong rawh, a suong taphawt chun Lalpa chu suong raw se, Pathien ropui raw se, mi hrat naw chun ka hrat ti raw se, a suong taphawt chun Lalpa chu suong raw se ti ziek a nih, Pathien ropui raw se. Chuleiin chun vawisunin chu chu rama chun lo thla rawh. Ei Pathienin hmangaina a na, Pathien chu hmangaina a nih ti ziek a nih. Korinth, John thawn khatna bung 4 chang 4 chun Pathien chu hmangaina a nih. Chuleiin chun hmangaina a na, Pathienin hmangaina hin a thik thu sie a nih, hmangaina hi aw, a thik thu lo sie a, hmangaina hi a na em leiin hmangaina hin dit a nei a, hmangaina hin ramri khang a, hmangaina hin nuom dan a nei a, hmangaina hin aw dit dan a hung nei a, hmangaina hin mi ṭhuoi nuom dan a nei a, hmangaina chun aw khei tum a hung nei a nih. Ei ngaizawnghai le en chance ei hmu ding chun ruol ei poimaw nawh. Nu le pa ei ngai ta nawh, eini inkhat chau a nih. Lalpain khawvel mi a poimaw ngai nawh. Aw, khei, i mithai le i lungrilhai popo khan thil ṭha enna ding le thil thieng naw ngaituona dingin i lungril kha Lalpan a poimaw nawh. Ama char ngaituona ding Lalpan a poimaw che. Chu ding chun fienrielna hmuna Lalpan inbiekpui a nuom hlak che a nih. Pathien hi, ei Pathien hi fienriel ngaina mi em em Pathien a nih. Aw, fienriel ṭawngṭai hi a ngaina a nih. Lalpa inbuonpui rawn rawh, ṭawngṭai rawn rawh, Pathien le inpawl rawn ro, vawisun hin Lalpa le inlaichinna nei rawn ro. Pathien hi hmangai rawh, Pathien ngaizawng rawh. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Ieng huna khawm i ta dinga ruol ringum, hmangaina, pasal ṭha, nuhmei ṭha, nu ṭha, pa ṭha, Pathien a nih. Vawisun hin an ring an hnuoi tak chena, an sang tak chena, aw, mi enkai dan thiem, mi don dan thiem Pathien hring a nih. Vawisun hin, khei ringtuhai, chu chu lei chun hmangaina Pathien, a hmangaina chuong lawm lawma zau Pathien chu a hminghai khawm hi a mak a nih. Hmangaina hi la hung thlur har inla, hmangaina hin nuom a mi ang hau zie chu. Pathien chu thik thu sie tak a nina hi. Hmangaina hin, hmangaina chu iem a na, pakhatna ding chun thik thu sie tak a nih. Hmangaina chun khawvel thilhai le maksan dingin a mi ti a. Hmangaina chun thil inthieng naw hrim hrim tawk naw ro a mi ti a nih. Hmangaina chun kei kan thieng angin nangni khawm in inthieng ding a nih a mi ti. Hmangaina chun khawvel mihai laka inthawka a tuma um dingin a mi ti. Hmangaina chun ama um zing dingin a mi dit a nih. Hmangaina chun voi tieng amanih, chang tieng amanih a thu ei petsan ding a phal nawh. Hmangaina chun a thu a sun a zana ngaituo ding a mi ti. Hmangaina chun suol le inrem a phal nawh a nih. Hmangaina chun ringnawtuhai nuhmei pasal nei a phal nawh. Hmangaina chun inremna le thienghlimna hnawt dingin a mi ti. Hmangaina chun nitina sandamna chanchin ṭha hril dingin a mi ti. Hmangaina chun khawvel ropuina hmangai lo dingin a mi ti. Hmangaina chun nuhmei pasal innei hmaa insukpawr che lo dingin a mi ti. Hmangaina chun ei thil neihai Pathien chawimawi dingin a mi ti. Hmangaina chun hlepru amanih, mi dem hmangna amanih, khel hrilna, rukruna, duamna, fak rukna, uirenna, inditna, zu inruina um lo dingin a mi ti. Hmangaina chun ei venghai hmangai dingin a mi ti a nih. Hmangaina chun rinumna tam tak, hmangaina chun rinumna tam tak tuor dingin a mi ti a nih. Hmangaina chun fimkhur taka kal chawi dingin a mi ti. Hmangaina chun Ma lova ṭawngṭai dingin a mi tit a nih. Hmangaina chun Diabol zawrnahai ei do zo thei dingin Pathien ralthuom famkim inthuom dingin a mi ti. Hmangaina chun zamaw dam, thutep lo dam, fiemthu dam, ei thaw a phal ta nawh, ei hril mei mei, ei sam a phal ta nawh. Hmangaina chun miin keima le inhal cheu a, khela suol tinreng an hek pha chun in ham a ṭha, la ṭhang a tih a mi ti a nih. Lalpan a thu malsawm thar pek raw se. Hmangaina chu chuong chu a nih. Unau, i ruol ṭha tak chu Krista ni zing sien la, i ruol ṭha tak chu Lalpa ni zing raw se. Ruol ṭha Lal Isu ei nei nih. Hmangaitu Pathien ei nei nih. Lunginzing lai ṭhangpui vattu hnai zing Pathien hring ei nei nih. Chuleiin chun lo fimkhur la, lo enkai rawh. Lalpa char lo ngaituo rawh. Aw, chu chu kan chan um che a nih. Chu ding chun ei renga chan senga Lalpan mal mi sawm thar pek raw se. Vel nawk a le.